Iomarbhá le Torlach mac an mí. Is gráin lom locht an deisgirt, nach bhawa atá gan sim, nach deighilt locht an tuaisgirt, is fuair am féin le chuin. Sin an clampan im chlós an saol ó bhí mé riamh, má bháthar ó gur a chum cile, methar as balla á clia. Ní raibh measar bithigh má bháthar héir stát ná Jackín. Cheap methar gur lucht dro bhéasa clán ulla is an bhaintear bhuí. Óim sin ní raibhach siocháin agus ciúnas ar fud an tí, agus sibh sé churas ag cuaitimh bailm nar fós sibh riamh. Ach is amadach dom an smaoinemh agus é ag teacht as ma bhéal, mar ar fós an bhirt sa gubse, ní bhain sé féin ar an saol. Tá deire inis leis an glamper, mar is fada mé fásta iníos. Mé féin atá deighilte im aigne, níos mó ná an phráisc seo de hír. Is mise imchrí le chuin, istigh anm féin le bhawa. Iomarbhá etar a beirt, éist agus déan do ráha.